Tere taas kõik vaata, KWS taas kord siin. Ja täna on väikene ülevaade, mis meil siin ka toimub. Ega eriti midagi toimu. Saunapäev on täna, muidugi täna on laupäev. Mutid on jätkuvalt tööhoos. Ja tuul on päris korralik. Mida näitab ka see siin. Ning tõepoolest, ime, et see tuulik veel, see on see suure tuulega ellu jääb sellepärast, et see, mille peal on, on kõigest üks väike kõvaketta mootor. Ja. Aga midagi ei olegi eriti. Täna võssime majavärvi ära. Ja kunagi peale seda, kui kolme nädala jooksul ükskord kool läbi saab või midagi, eks siis tuleb ka hakata natukene maja tegema, sest nagu näha, värv koordub ikka päris paljudest kohtadest. Tuleb natukene hakata tegema, et vähemalt maja ära värvisatud saaks. Seekord sai võetud täiesti tavaline muldvärv. Eesti oma muidugi punakas pruun. Ma ei tea, umbes nagu võibolla siit ei ole just eriti näha. Kuskilt siit ei ole ka eriti just näha, mis värvi ta tegelikult oleks. Aga igatahes jah. Kui suure see ei olnudki eriti kallis. Ma olen 30 liitrit 100, palju 111 eurot. Ei. 3 liitrit oli 66 eurot kokkuvõttes. Nii et ei olnudki üllatavalt kallis. Lisaks minu kaktused on praegu tegemisel, sellepärast, et kõik need väiksed jubinad tuleb küülest ära võtta, kuid täna eriti aega ei ole. Tuleb oma praktika aruandeid teha, sellepärast, et meil on koolis sellised huvitavad inimesed, kes arvasid, et oleks väga hea mõte jätta viimased asjad kõik viimasele päevale sisuliselt. Koolis on jäänud käia üks nädal ja teha on hetkel veel kolm aruannet on, tähendab, üks aruanne on veel täiesti tegemata, üks kodutöö antakse järgmine nädal, ühe praktika pean ma jõudma järgmine nädal veel valmis ja selle nädala lõpuks üritaks jõuda ühe aruande valmis, mis on hetkel pooleli. Tegemist on muidugi elektroonikaga põhimõtteliselt alalisvoolu ja vahelduv voolu teemad on. Et noh, ma ei tea noh. Kuidas on võimalik nii halvasti? Nüüd jõudsime meie taimede juurde. Tegelikult mis asjad need on? Kõrvitsad, suvikõrvitsad on seal pool ja siin pool on tavalised kõrvitsad, mis vaikselt kasvavad. Kuid tegelikult on neid kõrvitsaid on mujal ka kui siin ainult. Kas vili sai siia ka vantud neid? Või? Ei. Tea. Ta pani neid siia ka. Kartulid. Ta on suurem ära kujunud ja mii mõned eestlikime manu ja naa kujusad. Ta on meeldava maa ja see läbi ei kaiva. Ja miks ainult üks, kuidas siis ainult üks pool kasvab, ma ei saa aru? Aga ainult üks pool on, jah. Aga mis siia sai siis? Linna ei ole midagi panud. Minu töötohaken. Kõige aasta 30 päeva kokku.
Myykki lähevät. Myykki lähevät. Minu töötohaken on veel näha siit. Ja minu väike varjualune, kus kohas on mõned asjad peidus. Natukene on minu tööde panna. Mitte just eriti, natukene ikka. Ja siin on mõned asjad. Siin on see üks kast, mis ma linnast tõin. Ja üks arvutikast, mis on mõlemad kraami täis. Oma ühte projekti. Kärves lendas suu. Seda üks CD-ROM, millel on nupud mõlemad katki, toda ei ole ma jõudnud siia mani teha, sest mul on tinutuskolb jätkuvalt linnas. Siin on üks minu antein. Kõrvitsa pindad juba nägite. Auto sõisab seal. Midagi ei ole, lähme läbi kuuri, lähme maja ette tagasi, kurek. Värv. Kolm purki, pluss kaks veel. Lähme vaadame, mis siin. Koer. Okei. Lähme tegema korraks. Töötuvaska. Okei, siin eriti mitte midagi muutunud ei ole. Üks pirn, ainult valgus siin annab piisavalt saken ka juba. Need asjad on vaja lahti pakkida veel. See on vaja teha, aga suurem osa ajast täna vähemalt läheb igasuguste muude asjade tegemiseks, nagu näiteks praktika aruanded, millest ma juba video alguses rääkisin. Nii, siin on monitor, veel üks monitor. Üks arvuti, mis on hetkel enam see ei ole kasutuses, sest nüüd läheb too kasutusse. See kast läheb minema. Ja siin on tuulikute osad suurem osa, mis lähevad tuulikute jaoks. Siin on järgmise tuuliku osa, mõned muud asjad ja ega siin midagi muud ei olegi. Ja siin on keegi peidus. Aga see olekski väikese tänase ringkäigu lõpetus. Tere vaatamast ja kohtume peatselt jällegi. Kui mitte nädala pärast, siis kahe nädala pärast kindlasti.